Bueno, energía. Creo que... ¿Qué? No sé, vamos a ver. Tenemos energía, tenemos un Hunter, un Pikachu, un Gastly, estos Pokémon son los míos. Eligem, Great Tusk, Vikavolt, un Super Salvatore, Dución de los nuevos, Pidover y... A ver qué salimos. Creo que brillito ahí. Oh, un Relican. Holo. Me veo Bueno, lo que decepcionado. Dame el primer booster, vamos a ver el primer booster.